Дорҕоонноох дорообото тутуҥ Сахам сирин олохтоохторо итии-истиҥ эҕэрдэ эһиги Сандал саас биэриини көрөҕүт студия ыытааччы Алексей Улуу бэлэрбит унньуктаах уһун кыһынтан уһуктан, ыар балталтан төлө көтөн харса суох иннин диэки усталлар. Ону тэҥэ сааскы булт сезона саҕаланан булду таптааччылар билигин тыаҕа тахсан баай барыылаах Байанайтан көрдөһөн булт абылаҥарылларан үөрэ-көтө бултуу сылдьар булуохтаахтар. Онтон билигин Үөһээ Дьааҥы булчуттара хайдах тэринэллэр эбитий? Бу туһунан кэлэр тэттик киинини көрүөххэ. Булчуттарга эҕэрдэ! Хайа, сааҕытын аҥыныахтаан, ботуруоҥҥутун атлаһаан, олох бэлэм олороҕутту. Дьэ, сааскы муут кэмэ тирээн кэллэ. Көрүҥ бу, уолгут сэриитин сэбэ бэлэм. Сааскы салгын барахсан сүрэҕим ортотунан Собу кулугураан киирэн сөрүүн сөгөй курдук сүрэҕи сөрүүккэтэр, дууһаны манньытар. Хайа нохоо, утуйа хаалын дэнэ? Оо дьэ, ойоҕум бултата ыытар дуу, суох дуу, туох диибиний? Туй да бу, эркии ааттаах, ойохтуттан боҕос толлубат инибин. Эмээхин, өйөбүн бэлэмнээ оҕус, оҕонньор бултуу барда. Бултуу бардым диибин. Өссө туох диигин? Ээ, манныккын эрэ эбиппин. Арай маннык гыннахпына Хайдьаан. Хайдьаах. Камерабында. Чаах, эн бүгүн наһаа кыралыйгын. Ээ, миллэ курдуккун. Туох? Эй, каҕан, э, ма, маанньаҕа. Паша! Оо, аккаары. Эн биһикки таптал уотун күөдьүтэн, оҕо-уруу төрөтөн, бур-бур-буруо таһааран. Өссө тойуктаа! Чотугу этэн ис. Бултуу барабын да чычаах. Хаһан бардыҥ? Сарсын үлэн кэмниттэн. Хаһан кэлэҕин? Икки хонон баран. Ото бараҕын бу. Yes! Чича, сам ханна баарый? Оттааппыккын? Отто ботуруонум, ботуруонум уохти. Алина, ты унаптара да? Көрөм, маны кэтэбин дуу, эбэтэр маны кэтэбин да? Дьэ, ойоҕу баҕас Миэстэтин буллардыы ыппатта. Эр киһи барахсан былыр-былыргыттан ас-таҥас аҕалааччы, таҥас-сап булааччы, аччы өлөрөөччү. Ол барыта күүстээх сыраттан тахсар. Бу биһиги эр дьон баар буолан олох баар. Сир-сир аайы дьиэни араас матырыйаалтан, климат уратытын көрөн учуоттаан араас быһыылаан мэндиэмэллээн туталлар. Онтон дьэ бу тутуу объега хаачыстыбалаахтык тутулларыгар бэйэни салайынар тэрилтэ улахан оруолулар. Ол курдук Сахабыт сиригэр биһи республикабитигэр бэйэни салайынар тэрилтэ статуһун ылбыт соҕотох Ассоциация СРО Союз строителей Якутии буолар. Дьэ бу тэрилтэ билигин сокуон ирдэбилигэр толору эппиэттиир буолан күн-түүн сайдан улаатан иһэр. Ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин тэрилтэ директора, генеральный директора Айхал Иванович Гамышев, тэрилтэ сүбэ мунньаҕын председателэ Яков Ананьевич Ефимов, уонна Айна Ивановна Неустроева Русстрой 89 хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үп өттүнэн директора буолар. Дьэ, билигин эһиги тэрилтэҕит чахчы бу Илик Уһук Илин федеральный округка биир саамай улахан тэрилтэ, саамай эрэллээх тэрилтэ. Дьэ, кэпсээҥ эрэ хайда быһыылаахтык тэриллибитэй, туох үлэни хамнаһыытаат? Биһи тэрилтэбит 2009 сыллаахха кулун тутар 24 күнүгэр 115 тэрилтэ буолан сүбэ мунньаҕынан тэриллэн, бүгүннээх хыл үлэлии сылдьабыт. Бүгүҥҥэ номнуо 600 тахха тэрилтэ буоллубут. Онно тиэһиэппиккэ курдук Дальнай Востокка биир хаамай улахан саморегулируемая организациянан билинэбит. Онно оннук бэлиэтииллэр. Биһиги тэрилтэбитигэр холобура бу саморегулируемая организация Союз строителей Якутии диэҥҥэ совет бар, коллегиальный орган диэн. Онно исполнительный орган, онно халайар Айхал Иванович Габышев. Вот, тэрилтэбит бу саморегулированный диэн тэрилтэ холобура бэйэни бэйэтэ салайан бэйэни бэйэтэ дьаһанар тэрилтэ диэн буолар. Ити федеральнай хокуҥҥа ирдэбилинэн тэриллэн үлэлии сылдьабыт. Биһи сүрүн сыалбыт хадаачабыт холобура бу тутууга основной нормативтары уонна ону ирдээһин толорулларын уонна буоллаҕына качество ирдээһинэ диэн буолар. Тэрилтэлэр бу федеральнай хокуҥҥа сөп түбэһэллэрин, онно элбэх специалист баар буоларын, ахсааннаах специалист баар буоларын ирдиибит. Оннонтон бэйэбит бу исполнительный органмыт билигин бу биһи баар тэрилтэлэргэ юридическай, методическай көмөнү оҥортуур. Уонна биһи холура ити бааннары кытта кэпсэтэммит хака иһигэр үлэлиир бааннар биһи тэрилтэлэрбитигэр льготнай кредиттэри биэрэллэр. Онтон күннээҕи үлэни Айхал Иванович билиһиннэрэр ини. Онтон тутуу сайдыы төрдө диэн мээнэҕэ эппэттэр. Тутуу үйэлээх буоларын туһугар хаачыстыбалаахтык тутуллуохтаах. Онтон тутуу хаачыстыбалаахтык тутулларыгар тутуу тэрилтэтигэр үтүө суобастаах, анал үөрэхтээх, билиилээх-көрүүлээх дьон үлэлиэхтээхтэр. Ол иһин 2009 сылтан 315 федеральнай сокуон олоххо киирэн, бу Яков Иванович эппитин курдук, тутуу тэрилтэлэрэ бэйэлэрин бэйэлэрэ салайынар тэрилтэлэри тэрийбиттэр. Бүгүн күҥҥэ Россияҕа 268 тэрилтэ бар. Оннотон бу сыл саҕаланыытыгар улахан бэрэбиэркэ буолбута. Ростехнадзор уонна прокурорскай бэрэбиэркэ түмүгүнэн бу 268 тэрилтэттэн 105 бу суруо сокуоҥҥа эппиэттэспэт үлэни ыытарын иһин бу күннэргэ тохтуохтаах. Онтон биһиги бу тэрилтэбит Уһук Илиҥҥи федеральнай округка саамай улахан уонна саамай эрэллээх тэрилтэ буолар. Ол туоһутунан бу ыаллыы сытар субъектар Магаданскай уобалас уонна Чукотскай автономнай округ губернатордарын кытта ыкса үлэһэммит бу субъектарга үлэлии сылдьар тутуу тэрилтэлэрэ биһиэхэ кэлэн биһиги суруубуттан көҥүл ыллылар. Бу маннык свидетельствоны биһи биэрэбит. Онуттан бу былырыын 372 федеральный сокуон олох киирбитэ. Сыала-соруга диэн бу тутуу тэрилтэлэрэ бэйэлэрин тэрилтэлэрин регистрациялаабыт субъектарыгар суруга киириэхтээхтэр. Ол аата Саха сирин ол булгуччулаах сокуон ирдэбилэ, федеральный сокуон, 372 федеральный сокуон. Ол аата Саха сирин тутааччылара, тутуу тэрилтэлэрэ бу Ассоциация СРО Союз строителей Якутии тэрилтэттэн маннык свидетельствоны ылыахтаахтар. Бүгүн күҥҥэ бу эһиги эмиэ ахтан ааспыкка курдук, биһиэхэ 600-тэн тахса тэрилтэ бар. Туох бар бу Саха сирингэр үлэни биэрэр, ол аата заказчиктар бары биһиэхэ бааллар. Ону таһынан Алроса тутуу тэрилтэлэрэ барта, Алмаза Навара, бу аэропорты Севера, ЯТЭК курдук улахан тэрилтэлэр бары биһиэхэ бааллар. Бу индивидуальный предприятиелар эмиэ бааллар. Оннаттан индивидуальный предприятиелар эмиэ бу тутуунан дьарыктана сылдьар тэрилтэлэр эмиэ Чааһынай дьоннор. Айна Ивановна то эһи эмиэ бу сырыа тэриллиэҕиттэн бар булла ити. Биһи тэрилтэбит аата Рустрой 69 диэн, директорбит Алибеков Руслан Джабраилович. Биһи бу семейный бизнеспыт 2006 сыллаахха тэриллибиппит. Уонна бу биир бастакы тэрилтэнэн СРО Союз строителей Якутии киирэммит үлэлии сылдьабыт. Бу тэрилтэ биһиги тэрилтэбитигэр тугу биэрдэ, туох көмөнү оҥороруй, уопсайынан туохха туһалаах тэрилтэний диэн киһи ыйытар буоллаҕына, бу Союз строителей Якутии бастакытынан кини тутуу тэрилтэлэрэ хаачыстыбаны ситиһэллэрин туһугар үлэлэһэр дии. Үлэлэһэр, ону таһынан холобура хас биирдии тэрилтэ үлэһиттэрэ хайаан даҕаны квалификациялары үрдэтиниэхтээхтэр. Бу Союз строителей иһинэн куруутун биһиги үлэһиттэрбит, биһиги бэйэбит, бэйэбит профессиональнай качествобытын үрдэтэргэ арааһынай өрүттээх үөрэхтэри барабыт. Ону таһынан буллаҕына бу былырыҥҥаттан биһиги республикабыт государственное частное партнерство диэн программаны саҕалаабыта. Бу программа чэрчитинэн улуустарынан тыа сирдэригэр оҕо саадтара тутулла сылдьаллар. Бу государственное частное партнерство наһаа интэриэһинэй, киэҥ хабааһыннаах программа диэххэ наада. Бу программанан киирэммит биһиги Хатыстыырга Алдан улууһугар уонна бэйэбит дойдубут Урус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо 204 миэстэлээх оҕо саадтарын тута сылдьабыт. Бу программа үлэлииригэр бастакыттан бу Сырол Союз строителей биһиэхэ наһаа улахан күүс-көмө буолбута. Бука барыбытын түмэн бу холобура хас биирдии государственное учреждениены кытары үлэлэһэргэ кинилэр бу документ ылынарбытыгар хайдах үлэ чэрчитэ хайдах барыахтааҕын ону таһынан самай улахан кини көмөтө диэн бу хас биирдии тэрилтэ детскай бу оҕо саадын тутан бараммыт 10 сыл устата биһи кинини эксплуатациялыахтаахпыт. Ол аата биһиги бу оҕо саадын олох үчүгэй хаачыстыбалаах 10 сыл устата кини хайдах даҕаны тугунан даҕаны ханан даҕаны куһаҕан өттүнэн биллибэккэ наар үчүгэй буоларын туһугар үлэлэһэрбитигэр бу Союз строителей Якутии барыбытын государственное частное партнерство үлэтигэр кыттыһа сылдьар тэрилтэлэри түмэн үлэ үлэ өттүгэр бу көрүү кинини хонтуруоллааһын өттүгэр ону таһынан бу үлэһиттэрбит эмиэ хаачыстыбаларын хаачыстыбаны тутуһаннар кинилэр сөптөөх профессиональнай үөрэхтээх дьоннор бу манна кыттыһаннар дьиҥнээхтик үлэлээннэр үчүгэй хаачыстыбалаах дьиэ тутулларын туһугар элбэх көмөнү оҥордулар диэххэ наада дии. Ону таһынан оттон бу бу Союз строителей киирбит тэрилтэлэр бары түмсэммит арааһынай күрэхтэһиилэр күрэхтэһиилэр да күрэхтэһиилэр буолаллар, арааһынай түмсүүлэр бараллар, тематическай көссүүһүүлэр буолаллар. Күндү ыалдьыттарым, бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыттыгар махтанабыт. Онон бу тэрилтэҕэ тинигитин даҕаны өссө үүнэ, сайда, чэчирии турдун. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин кылгас рекламаҕа тохтуохпут, онтон көрсүөхпүт биһини бииргэ буолун. Аны аҕыйах хонугунан самаан сайыммыт салаллан кэлиэ, ону тэҥэ ыһыахтарбыт эмиэ саҕаланыахтара. Онон билиҥҥиттэн саҕалаан сахалыы таҥаспытын бэринэрбит хайаат булгуччулаах. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Мин бэккэ билэр атаһым, дьүөгэм Татьяна Иванова оҕолорунаан Ньургуяналыын уонна Владиктыын. Онто Татьяна, эн бэйэҥ иистэргин биһиэхэ биэриибитигэр хаста да кэлэн көрдөрбүтүҥ. Онно мин бүгүн мээнэҕэ эмиэ бу хахал этэрбэстээххин олорбоппун. Дьэ тугу хаҥаны тиктин кэнники? Так мен бу көрөрбүнэн кэнники дьылларга ыһыах наар тымныы тыаллаах даже ардахтаах буолар. Дьэ ол иһин буллаҕына бу быйыл эмискэ төбөбөр киирэн тискэллэ бу. Тоҕо эрэ биһи сайын сайыҥҥы бырааһынньыкпыт наһаа тымныы буоларын иһин Тоҕо мин оҕолорбор халыҥ соҕус таҥас тикпэппиний диэммин дьэ быйыл толкуйдааммын бу улахан кыыспар Ньургуянаҕа. Туран көрдөрө Ньургуяна. Ньургуянаҕа бу жилет. Так, бу жилетым кожа-заменительтэн тигиллэн турар. А бу оҕуруонан оһуордаабытым уонна бу норка тириитинэн кырыылаабытым. Уонна бу сапыкытын эмиэ кожа-заменительтэн оҥорбутум. Тоҕо диэтэргин бу кини постоянно кэтэрэ таҥаһа буолбатах. Билиҥҥи конкурстарга кыттарыгар, ол ыһыахтыыр эрэ түһэригэр диэммин чэпчэки материалтан тикпитим. Ол оҕуруонан ойуулаабытым. Кэминэн эргиэн көрдөрө. Аха, бу тугун бу манекени платье таһынан дааны кэтэн кэбиһэн бочоона тыалга защиталаах болар. Аха, бу ли современный хоҕус, аныгылыы хоҕус материал диэммин толкуйдаабытым. Киттийбэтэгин була. Она бу киттийдээнэ даҕаны инчэ тирээпкэнэн ылаҥын кыраты хото түстүҥ да бэйэтин киэнэ буолан хаалар. Ото бу жилет пархама үлэтэ бу кырыытын тигээнэтэ. Маны илиибинэн дьэ массыынанан кыайан тикпэтэппин тириини бу илиибинэн. Очо бу барыта илии үлэтэ да? Бу барыта илии үлэтэ ха. Ол оннукунан тикпитим. Аны ити кыра уол бар. Бу оскуолаҕа ыһыах буолбута, оскуолатын ыһыаҕа. Ол онно дьэ 14 чыгыла тыал да тыал. Номно ыһыахтаан бүттүбүт. Ыһыахтаан бүттүбүт 14 чыгыла ыһыах ыһыахпытыгар тыал да тыал. Былырыын да оннук этэ, быйыл да чахчы оннук буолуо диэмин. Былырыын таҥас хон тикпитим, онтон быйыл эмиэ бу ол же заменитель быттан сон Бу манта барыта заменитель, арай бу били киллэрэн биэриилэрэ уонна бу ойуута будугунан дьиҥнээх натуральный кожаттан турар. Уонна бу бэргэһэти. Бэргэһэтин буллаҕына бу оҕоҕо төбөтүн наһаа аалбатын иинтиэммин натуральный хыбы таҥаһынан истээбитим. Быйыл просто абыранныбыт тыал да тыал, ардаҕа эрэ суох, ол онно мин оҕом дьэ барыта бронялаах дьэр курдук. Уонна быһаппыкытын эмиэ бу маны кытта дьүөрэлээммин эмиэ ол же искусственный заменитель кожаттан тигэммин бу бүгүн эс ол ыһыахпытыгар бу наһаа үчүгэй таҥастаахха диэн хайҕааннар биһиэхэ бириис биэрбиттэрэ. Хаамай үчүгэй таҥастаах дьоннор диэннэр. Вот аны бэйэм буллаҕына диэн олор эрэ. Били башмачок кружокка сылдьабын диэн группаҕа. Онно сылдьаммын да бу натуральная кожаттан бу тиктибит хапыкым. Киэҥ-куоҥ ханаатым били киһи атаҕа үллэрди. Ону ханаатым даҕаны любой момент ыламмын улахан оҕо тикпитим хоруйан, ону ылан кэтэккэ бэйэбит. Хата быранным димине эһиэхэ эмиэ тиктэрэҥҥин. Олох. Киһи атаҕын ууламма диэн эбитти. Кружок буттуга халаяччыта Альбина Ушницкая. Ол дьэ кини үөрэтиэҕиттэн ылата билин ханаатым даҕаны ким да буоллун, оҕолорум да буоллуннар, подругаларбар наһаа элбэҕи тиктим. Аны одноклассниктарбар киирэн эрэбин. Ол ханаатым даҕаны ылан быстым да тигэн киирэн барабын. Онда соһуйаллар. Ону мин билбэм, дьонум буолан чэпчэки хыанаат игитэлиир буллаам дии. Төһө түргэнник үөрэнниҥ батахтыҥ ааҕар? О, билигин да хите маастарбын дэммэх олоробуна. Онтуҥ буллаҕына атын танатын хаҥатта хаҥан айан иһиэххин наада булла. Ол биир оҕуруонан, биир оһуорунан муҥурдаммаккын, эр киһи кэнэ холобур оһуордар атын атын биир оһуор буолбат. Ол иһин билигин даҕаны улахан маастарбын хатаатым дэммэппин. Ки үйэтин тухары үөрэниэхтээх буллаа дии. Ол аны бу материалгын бартын улар таһыдьыахын наада. Аны бу ханаатахпына ити маҕаһыыннар гиэн атына джинсыйын таҥастар бааллар дии. Онно көрдөхпүнэ джинсовый сапожкалар им баар буолаллар эбиттэр. Ону көрөммүн, ха бу дьоннор дьэ үрдээн токуйдаабыттар эбит более доступный материал буллаа дии. Киһи барыта натуральный, бу натуральный кожа наһыгырхан. Ыаната уонна биэрэр буллахтарын ол ийэ биир хаппуоска хэптен быһан биэрбэт буллахтара хыла илииһи барытын биэрэллэр онтуҥ бу үчүгэй кожа холор хэтте тыһынчалаах болун хөп до 7000 барар булла. Онте ол джинса материалы хантан баара маҕаһын материал маҕаһыныгар киирдиҥ даҕаны бу бион сантиметрда аллыҥ да бэйэҥ киинэ болар буллаачы. Тонна опсанан бу тириинигин үчүгдүк талан айыхханаар быһылаахчы. Бу тириин аха наһаа туохтаах дьиҥинэ бу биһи саха бултарбыт маайыгын түбэһэн хаалла. Саха бултарбыт дьиҥинэн тириин оҥоруллар. Үчүгэй гына. Оҕунан баран били туттаралларыгар тириитэ алдьаммыт буолар обязательно. Барыта ыалай, барыта кэрэ буолбат буолла. Дьиһин биир алдьаммыт сирдэрдээх, моой өттүтэ хаалбыт буолар спилыгын диэн ааттаан атылыыллар. Ол гынан баран, ону, конечно, талыахха надо. Обязательно тиэрэ тардаһытыараҥы о кужаан бартын көрөҥ хайа өттө туһалаах буолуон хөбүйүгүн диэн наардаан ылыаххын наада. Ото билигин онно бу тилэҕин элбэх киһин тириэргили булуохтаах. Хайдах тилэх ордугуй уопсайынан? Ото бу биһи буллаҕына билигин тугунан дьарыктанабыт бу тилэхпит буллаҕына специально резина подошвенная резина диэн ааттааҕыламмыт килейдээн кэбиһэбит сөп. Ону били дьоннор ханыылларынан буллаҕына килей килей килейдэммит аха. Килейдэммит подошвалаах киһи ыһыах хаһыртаардах түстэҕинэ инчэйгэ хаамтаҕына туллан түһэ диһаныыллар. Ото туллара буолуо баҕар ол гынан баран бу былырыын Бэрхаянскайдэргэ били улахан ыһыахтарыгар тигэн турардаахпын. Бэйэм дойдум ансаамбылыгар, ырыатын ансаамбылыгар тигэн турардаахпын. Онно улахан ардаҕайын уу, хаар бөҕөтө этэ, ону ким да туллан түстэ диэбэтэҕэ. Оны бэйэм да кэтэбин холобур быһаас, уонна килиэйдэр эҥин холобур биир боростуой килиэйинэн киһи килиэйдэммэт. Бу биир хоппуосканы тигэн таһаарарбар биэс араас килиэйи туттабын мин. Оо, болный эбит. Онтон хаамай хыаналаахтара дьэ подошвенный килиэй буолар. А биир килиэм тыһын икки тыһынчайым буолуон сөп холобур хыаната. Киһи Били материалгыттан эрэ тутулуктаах буолбатах бу хаппыкын кыаната. Ото уопсайынан төһөр тигэҕин биир хаппыкыны? Оллох тугу да гыммаккабын Оллоонноон олорон. Кими да хаппаккабын, дьиэбин уоппу хомуйбаккабын, үлэлии барбакка. Олорон тиктахпын неделя буолуохпун сөп. Илиибин араарбакка тиктахпына. Бир неделя. Ага, бин. А так мужской хаппыкы, конечно, түрген. Кини манта оһуора будук оҕуруот эгин хуох. Булла дикем аппликация курдук тигэн иһэҕин. Ол иһин арыыччы үлэтэ туох где-то 4-5 күннэн бүтэриэххэ сөбө буолуо. Ото маннык хаппыкыны киһи күннээҕи олоххо кэтиэ да, кэтэр да. Мин ханаабына мин бу хаас кэтэбин ди. Оны билин ити улусаада көрдөхпүнэ уже били кырдьаас аҕа хаастылаахтар да кэтэһэдьэр буолаллар уонна эдэр да көлүөнэ оҕолоро аны бу хахалыы таҥас кэнтириһиргиир буолбуттар. Били даже кыһын оһоннорун хахалыыны кэтэр буолбуттар дии. Наһаа үчүгэй онон мин бу иһин халыҥ иһин гынан тиктэххэ вообще кэтиэххэ сөп дии саныыбын. Отон опсана бу көрүүтэ харайыыта хайдах быһыылааҕай? Тардан иһин хаалбат. Просто тардан натуральная кожа буллаа дии. Биһи тигэр битер холобур улларар бытыар колодка атардар бытыар кини илитэн мараммыт колодка атардабыт. Ол иһин кини буллаҕана усааткалыан сөп. Хөп ол туһугар диэн хараньыгынаргар үчөйдүк кремнигин, уонна кремнээн бан иһигэр обязательно хаһыаты үчөйдү химиэххэ наада. Эпте любой обувь хатар, куурар хатар, ол иһин буллаҕана обязательно кинини кремнээн баран ууруохтааххын, иһигэр обязательно хаһыатынан наполнитель диэн ааттыыллар. Ону угуоххун наада уонна буллаҕына халапааҥ эйин укпаккаҕын эрэҕин таҥас эҥин мөһөчүктөргө уган бараҥын итииһиргэ уурбаккын аны потому что бу подошвенный клей итиинэн хайыырди хыбаан бараммын итиигэ хылта хылта маннык клейдиибин ол иһин булла кини бэйэтэ иһиттэн итиигэ хыттаҕына ол баары клея ньалҕарыйан сөбө буолуо дии саныыбын уулла оччоҕуна даже арахсыан иин сөбө буолуо дии саныыбын а так биһи квартираларга оннук ытыарабыт ничего ну батарея таһыгар оһох таһыгар уурбатаххана үчүгэй буолуо. Өссө эн коллективтарга кытары тигебин диэбиз. А, былыргын ол улахан аха, республиканскай ыһыахпытыгар тигэн турардаахпын. Ол бэйэм дьоннорбор, бэйэм дэриэбинэбэр, хайдыыларбар олор ырыа ансамбллаахтар. Аар-саарга аатырбытта буолбатар хин онно манна республика биллэр ансамбллаахтар. Олор дьэ бу улахан республиканскай ыһыаҕа тэрийэн эрэбит хаппоска тигиэҥ дуо диэн көрдөспүттэригэр Үөрэ-көтө 15 киһиэхэ тикпитим. Сыалай ансамблга тигэн турдаахпын. Ону дьэ февральтан хагалаан кэпсэтиитэ батта. Дьэ уонна апрельга дылы хостубут. Уһун сааһа быһа тиктим. Аа, онтон апрельтан хагалааммын ол бэс ыйыгар диэри олох төбүн өндөппөккө наар ол хаппоскалар Сөп. Татьяна кэлэн бүгүн ыҥырыыбын кэлэҥҥин үлээн хамнаскын, дьиэҕин оккун, оҕолоргун кэпсээбиккэр махтанабыт. Өссө даҕаны Никитин айа-тута үлэлии-хамныы сырыт. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги сандал саас сахалыы таһаарыытын түмүктүүбүт. Бүгүн кэпсэтииттэн туох эмэ туһалааҕы үтүөнү эрэ эҥэриммикки буолуо диэн эрэнэ хаалабын. Билигин проспект Весна биэриини көрүҥ.